Asu ni bumung lai tama hinja? Nini bumung lai tama hinja? Oh, nwng Raja Hani de? Oh, ang Raja Hani. Raja Hani no? Raja Hani. Naya, naya, nwng akhino tongdi, sadi. Nini bumung tama hinja? Patiram. Patiram Tripura. Tripura. Bai nini para khai boro asu? Ani para Koso Sora. Koso Sora, iro i Korekara. I Korekara pleno. I Korekara. Acha. Hingke noni Koso Sora para ni Ruaja ni bumung khai tama hinja? Borjo Mohon. Borjo Mohon Ruaja. Borjo Mohon Ruaja. Ruaja, Borjo Mohon. Aswk asu norok i je Kusu Sora go boroni phaimani agi boro tongmani? Ang de? Yo. Ang khe age purbiyo Deregang tongo, Deregang. Deregang Raja Ha ba Tripura? Tripura go, ngo Deregang. Haja Sora, Haja Sora chiklai ang de. Gainpara, Gainpara tongo. Gainpara. Hingke nok agi o, ojo Deragang ni Gainpara ni iro phaimani tamani bagwi nok ma phaikha, kuno oro gondogol sondogol ba? Chwng mungsa gondogol ni bai phaiya, tamani ba chwng jaga kwrwi, jobin kwrwi rok, hum chaya, ham chaya khlaiya. Prostani andare khlai tongwi, hok ya chwng. Otoni kargwi dukho khlai kanda khlai ba bo chwng iro. Yakung bai khlai hinya gari gura kwrwija. Chwng yakung bai hinya phaio aphu. Aswk khai. Kargwi chwng aphu. Chwng besi aphu ani boyos se matro 15 bosor se. 15 bosor hingke bwrwi kaisa yakhup le. Bwrwi kainwi khe cha. Ang se 15 bosor, 15 kg mairung se paiya kho. Pura Deragang ni ira Assam o thuk ya thibe himwi phaio. Ekdom pura 6 din, 6 din, 7 din pura nang se. Aswk khai nwng ekdom ai pho. Mizoram tei khe phaio. Oh, nwng phai phugo, nwng saisung dui phai na, aro nini logi aro. Ani logi yo bahut bru para se phaijak se, gai para ni boy se phaijak. Koi poribar rok, nokhung khaim kusuro kano rok phailai mane phugo? Aro ni? Sob ekdom Khottophani para ni bro. Emne 10, 15, 20 to kano sa 1 bosor diya, chwng bai se chang phaijak. Hingke asu nono ai phugo, nok phai phugo, sudu nok iro phainai hinwi phai, naki ai phugo, i Assam sini Tipra rok tongo, nok bo phaidi hinwi nono kaisa sidi kho. Kaisa kwrwi chini raijago, i raija phle. Chwng kaisa kwrwi, kwrwi ba, chini ra aphu o swkango nuksa chuk phaijak tongo. Swkango, ba aphuni molo, ochai kwrwi, khama kwrwi. Hey, pura no. Ochai kwrwi, khama kwrwi. Otoni karo kulung kwsang khlai bai bada khlai. Mwtai rwjaknai no chwng bahare khlai kulung kwsang khlai. Otoni karo chwng ochai kwrwi hinwi chini abana. O chini para ni ruwaja bo phaidi hinwi. Khuma masa phai phagwi phaigra di nok pungsa kwrwi ba hinwi. Chwng nijene mairung kwrwija. Chwng bi 15 taka mairung, 15 taka mairung mango, burum phagwi. 15 kg mairung mango, Ananda Bazar da ya. Chwng bono phagwi phaimani se chwng. Ekdom mane mairung kwrwija. Parani ruwaja bai nok bai khe baksa khe phailai kaple. O parani ruwaja bo phaikha, bo bisade bisni phaijak swkango. Oh. Are phai tong phaiye. Kulung kwsang khlai. Ochai khama kwrwi hinwi. Chwngno ri na phaijak mani se. Wngma ri khoi lamani. Burum phagwi chwng ma phaijago. Aphuru chwng logi bo bai tangbai khlai chwng. Somunu para, Somunu para, Somunu baja korini, Lungdra ni arone koi jon para bo phaio ana nga kata nalaga. Chwng nunayo koi jon emne 10, 15, 20 to. Chwng aphua khe ye, iro bai sagwi nala hapaio chwng. Hingke nok ai phugo phaimani. Tabuk bisi bwswk rok kakhana? Bortomani ani boyos tabuk 70, 75, 76, 77 bisi kakhana. 15 bosor de phaimani sugwi di nang bo saman ya. Hingke asu tabuk nwng ba iswk se dwgwi thangkha hingke suk thairok ni nungkha iro. Suk thairok bwrwi nungkha. Suk se, ani suk se tabuk bwsa wngkha aro. Hingke asu nok tabuk iro tamarok khe chalaijak? Jabilai, arang khlaiye, uba haba khlaiye, chalai jago, mayung matai nang jago. Pwthai chero phai phuni, pwthai ra hapai phuni, tha sogoi chai tung jago. Tha sogoi? Tha sogoi se ma jago, mai bo kwrwi, mui bo kwrwi. O, songno, wngkha, Katri sora ga thangwi, Katri sora thangwi, so aro mairung, katsa ba ki katsini pai khlai. Aro Munpuri da yo, chini bajar sago, Katri sora bajar sago, bini bade, chwng aro chini bajar kwrwi. Imni sanaro tei to, tei hima thango chwng. Asu nok phai phugwi moto bolong sabai jiya khona ai phugo. Sabai jiya, mayung tongo. Ang tini chini mwtai mayung tongo, bortomani para mayung hajar jasa. Oh, mayung masa bai, waphang waphang gorja gorja. Alada rajyoni. Hingke tabuk lai nok aiphuni siming huk khaisa mani tabuk. O aiphuni siming tabuk jora twi obo nok ki huk rok khaisa kho. Tabuk huk khaiya, jani jani chwng harung khaiya, harung chas khai chai tong ja chwng. Hingke no bazar nogorogo thangkha hingkai tabuk bo himwi de thangya thirok bai. Tabuk le oboisa gari gura bo samne phaikha ba. Chini borok tongnai. Gari gura kai hinyo. Borokni bagwi sikha, lama, chikitsa, emne subida rok sabo kaple aste aste. Current bebosta khlai ridi hinwi. Laiphang gan o ani bidayok na koi klangnai. Ma chajago do tong khlainai. Hajani takhuk tai bukhuk song. Harung hatai khlaio. Kuwai bagan khlainai tei thali bagan. Kha khamo. Bwtwi rokno phai chajak le ta khaina aro. Khao mukti khlaio. Sorkarni oro kuno ration ni mairung rokni man. Tabule manja kase rok, emne baja baja rok. Hingke nini yago ta ration card tongo? Ration card rok tma rok manja. Totha bongso to. Aadhaar card himani tongde tong? Aadhaar card le kwrwi ja kaisa ni chini rajyo khe Aadhaar card se kwrwi. Assam rajyo ni Tiprasa. Hingke kuno iro Assam sorkar nokno bura buri bata rok hini rodi ro. Bura buri bata mangle manja ya, mangle mango. Jaga jaga thangwi thwijak kha. Hingke para go sorkar ni, Assam sorkar ni school rok, toi nwngthai toi kolok tangwi rok rwjak. Ei boso makha school maya kho. Hingke no vote rok tai margo no. Bule margo, bosor bosor bule margo, roba. Somoi bo chini vote tiyo, somoi bo chini vote philmo, brekhe tiki brekhe philma, chini ne vote no sorkar ma pho chwngno daityo khaiye, jaga pho jobi pho are khub poriskar khlai chwngno subida badi khe. Asu hingke tini Tripura ni ba raja hani Tipra rok bai malai nwng barai ma tong jakha. Tripura ni ba raja hani Tripura chubalai buthu, Tripura swrwngnai buthu, hingke aro MLA bo phaijak. Bok bai malai nwng sak sak barai hai khe ma tong jakha. Ang bok bai bo jogajog khai bo ma tong diya ba. Joto adai khainani bagwi Bharat borso because India. Chini ja chubalai. Hingke taksing to phaikha ble. Nok bai malai phaikha, hingke nok bai malai, nok bai kok salaikha. Nwng tabuk tongwi tongthok jakha. Harang tabuk khlai nok jidni. So somoi jidni. Eke phaio, eke khlai khlai. Nok waisa bai la hang ya. Din da si nok bare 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 se. Chwngno sundar badi khe nok khlai ma khlai. Chwngno no hang hiye. Khu anando balo basi khaiye. Sero khe khai phaikha, are hiye chwng aswk le. Hingkai nongni nunai kholio, iro to sudu Tipra rok mang nunai kholio. Hingkai sini borokni bisingo kuno walai bulai obo hairok donglai. Toklai kokrok banglai obo hairok de onglai manirok nungjagwi tong. Arai somoi bo, somoi bo gaongo somoi haino tongbo sajrole gang kwrwngse tongjago. Hingke obo hai kuno parani bulai mani ongthong, sikok khok mani ongthong, obo hairok hingke kuno nok thana rogo de case na parani ruwajani or bisar khaio. Parani ruwajani bisar khaio, pailaio. Thana bina case khilai lai abono. Bangladesh bo tongo Tiprasa. Aswk khe no iro koi family rok kano, aswk nukhung khung busu rok kano. Nukhung khung busu rok kano no iro. Chini iro poribar kamani. Sayanai se kudruka. Mane sero samai bla ambo satung ya. Hingke tabuk kuno baire rogo lekha rok pori naidi tongo nongni parani. Koto jo borok pori nai tongo. Lekha pori nai sarai rok de tongi parani. Tongo koto jo borok baire sani se kri ba beni. Oh, hingke asu chwngbo nok bai phai malai phai Assam o Tripura rok tongo hini khanago. Hai phano tini no phai malai phai nok bai. Chwngbo kha tongthoka. Kha khaio aro basa kang rogo. Jora mankhai, ulo rogo jora mankhai aro phai malai nai nok bai. Hingke ising nong si tong, no?